Welcome to this episode of Reset Revolution. My name is Sara Kimura and I am a Japanese high schooler currently studying in Paris. So today I have invited plus size model Mariana to this platform to discuss body shaming in Japan in perspective of a plus size model. So Mariana, can you maybe start off by introducing yourself? Sure. First of all, thank you very much for inviting me to discuss this very important issue. And I've also been quite a fan of your project and initiative. My name is Mariana, and I'm currently a plus size model at a Japanese plus size modeling agency called Tokyo Glamorous Pochari Collection, Glapocha for short. I've been a plus size model since October 2018, so I'm quite new in the industry, but we do have newer generations of models joining our agency now, so we are expanding our colleagues within the agency as well. In addition to modeling for different plus size brands, I'm also trying to enlighten other people about the topic of body positivity and self-love, hopefully to be able to reach to people not just within the perspective of just enjoying fashion, but also with the aim of hoping to kind of talk about these important topics from mental perspective, which I feel is kind of lacking conversation within the Japanese plus size industry. So yeah, very nice to meet you. As you've said, you have experienced living in two completely different cultures, the USA and in Japan. But then I assume that you have seen quite different reactions from the two sides when maybe you told them about the profession. Did you see a difference? Like in terms of when I became a plus size model, like the difference. Okay. It was very interesting because in Japan, people were like, oh, okay, so does that mean you're going to be promoting obesity now? Are you going to give up your usual fitness routines and you're just going to like become bigger and fatter, like something like that? Whereas my friends overseas, their reaction to me becoming a plus size model was, you're not plus size, like you're normal size. You shouldn't be even plus size. So that I found it very interesting and upsetting at the same time, like those two reactions coming from them. In terms of the latter ones, even to this day, I still get told that I'm not big enough to be a plus size model, which I think is like, in their way, they're trying to protect me, but I personally feel like that's another form of body shaming as well, because you're basically telling someone that they're not blah, blah, blah enough to be blah, blah, blah. And for me to say that I'm a plus size, I had to meet like different physical standards, like for our agency, which is basically if you're L size or above, you're going to be basically plus size model in terms of our agency. So technically I'm plus sized. And when I say like my waist size, which is, I forget how much bigger it has gotten, but I think like 87 or something. So when I tell people my waist size, people are like, oh, okay, then you're pretty much plus size then. So it's really interesting that like if I tell them my numbers, they go, oh, you're plus size. So I kind of want to use it as an opportunity to say sizes, like I am proving myself to be like all come in different shapes and sizes. So that's one thing. And in terms of the reaction that I have gotten from my Japanese circle of people, I think it still is quite a challenge to kind of really get rid of the misunderstanding that body positivity or plus size model is promoting obesity, because we're not doing anything new. We're just existing. We're not trying to promote obesity. We're just being ourselves. So there's just a lot of long discussion that comes with it. So I'm just gonna leave it at that for now. But I guess body sizes are really a trend, right? I think there have been times where bigger sizes were more favored, and then there was times where more like stick-like figures were favored more and more. But then I would like to ask you, do you ever experience body shaming? And if you do, is there a difference you see between Japan and the US? I
I think I've experienced body shaming as long as I can remember. The first time I've ever felt like I was definitely chubby was going back, but like even as young as when I was in kindergarten, when other kids called me fat, and I was like the slowest running person in the class in early elementary school years. So I've always had this identity as a chubby person because of what my friends tell me or what my other classmates tell me. And even growing up, like I've experienced a lot of body shaming from my own immediate family as well. Like it can be relatives or immediate family. If I wanted to have second bowl of rice for dinner, like my skinnier sister will be able to have a second serving. Whereas like if it's me, then my immediate family will be like, are you sure you want to eat like a second serving? You're going to get fat. Like, so it was like really, really hard dealing with body shaming coming from immediate family. And I think when comparing US and also Japan, I think the biggest characteristic is that, especially in Japan or maybe Asian community, Asian families in general, based on what I also hear from my friends, a lot of people tend to experience body shaming from their own families more than the US. I think, like, I'm not saying it doesn't really happen in the US, I'm sure it does, but it doesn't happen as often as it does in Japan. I remember growing up in the US, like I hear like a lot of people saying like, you know, if there's no one else loving you in the world, at least your own parents love you or something. But if you kind of look at the Japanese family environment, you get a lot of body shaming from your own parents. And I've heard a lot of my friends getting body shamed by their parents as well. So I think that's one of the big characteristics in Japan when it comes to body shaming. And I think especially in my late teens to like early adulthood, the way that I perceived my body to be also really took a heavy turn on my self-esteem as well, which ultimately affected like my dating life as well, because I would think my body is big and not desirable. So I should be lucky if this guy likes me and takes me, like, even if I'm such a big size and undesirable size, which is not good because you're giving the other partner like all the power. And even if he treats you in a toxic way, you just like feel like you need to take it because, you know, you don't feel like you're desirable and you get sucked into a toxic relationship. And I've had situations where I was like that. So that was one of the biggest ways that body shaming has also affected me in my early adulthood as well. And just to give you a second characteristic, I personally feel is the biggest difference between Japanese culture and US culture. I feel like in Japan, people tend to use comments about getting fat, like someone getting fatter or gaining weight as like a small talk or greeting. Like in English speaking countries, like I've heard people say, oh, have you lost weight? You look like you lost weight. Like they would make comments on the fact that they assume that you got thinner, but not really the other way around. Like in Japan, it's so common when people say, oh, have you gotten fat? Have you put on some weight? Your face looks rounder. Like in Japan, there's no hesitation when people comment you on the other way around, assuming that the person that they're talking to has gained weight. And I think like that was the most surprising difference for me, like when I experienced different body topics, speaking to different people both in Japan and in the States. So yeah, that I think those two are the biggest characteristics between the difference between body shaming in Japan versus the US. Sorry, that was a long answer. No, I completely agree. No, true. In Japan, my relatives, my family, they always comment, like, I feel like they find it as a way of showing compassion or like care. They're like, oh, because I feel like they use it as a standard of like health, and they see if you've like gained weight or not, like depending on how you're doing in terms of health. And they're really comfortable commenting on people's bodies without like, you may not know that if they want to gain weight or not, like, you know, but then they just comment assuming that you wouldn't, or it's
It's rather toxic. Exactly. And I think, sorry, just to add on to what you said, I think like you raised a really good point that a lot of the family members use their concern for the other person's health as an excuse to why they're making that comment. And I think it's important for us to not be brainwashed by that excuse, because I find it's very hypocritical. And I personally think the reason why I want to personally promote body positivity and self-love is that so people can have a critical thinking method when people say comments like, oh, I'm only body shaming you. Well, they're not going to say it like this, but like the literal thing is like, oh, I'm only body shaming you because I'm concerned for your safety. I want people to have the mindset that, okay, no, they're saying this, but it's only like a sugar-coated way of just justifying body shaming. So that's another reason why I'm doing what I am trying to do. So yeah, thank you very much for your comment. That was exactly what I was looking for. Then have you ever been affected by beauty standards in Japan or in the US, or like when you receive body shaming? Yeah, I mean, as I said earlier, I've basically feel like I've been body shamed my entire life as long as kindergarten. Like I felt like the reason why I'm such a slow runner is because I'm chubby. So my confidence in being able to just be active and just running around playing innocently, just running around, like even doing running itself, I was very insecure. And also beyond whether I'm chubby or thin, I also had the insecurity of not having like a defined nose, like especially in the States, because I was, of course, like the minority among the local American school that I went to, surrounded by like Caucasian kids and also other ethnicity and races, students of different ethnicities and races. And I always felt like my nose was too flat, so I didn't like my nose. And also like in middle school, when I came back to Japan, like teenagers start getting interested in fashion, and fashion magazines are so full of like non-Japanese models with like a lot more different facial features. So because I was still insecure about my nose, I used to put like a clothespin on my nose like every day after I got out of the bath or a shower, because I heard that the bones would be softer right after you get out of the shower or taking a bath. So if you put a clothespin, then your nose is going to like be more defined. But that ultimately like made me have like a crooked nose because I did it too often. And now like I think like my nasal part, like this part is like so narrow to the point where I have this condition every year in spring when I have like hay fever. So it definitely took like a different toll in the way that I did not anticipate when I was a middle schooler or high school. And as I said, like early adulthood, I let my distorted body image affect how I date other people. So at the time, especially like up until like early 20s even, which was very recent, or maybe not so recent. I'm 30, by the way. So I let that distorted body image affect me till especially like early 20s, mid 20s, because I felt like I was fat. So I did not have a desirable physical feature, and whoever dates me, like whatever guy that dates me, I should feel fortunate that he is dating me despite the undesirable, unideal body type that I have, which is very toxic, because you basically give your partner all the power to do whatever he or she or they want to do, despite how crappy they're treating you. And that's exactly what I did. And sometimes they are aware of that power. I remember when I had my first real boyfriend, which was like early 20s, I think, yeah, like somewhere in university. I took purikura with the boyfriend. Purikura, for those of you living outside Japan, it's kind of like a photo booth
where you take pictures and you can like draw and put stamps on it. And yeah, it's basically like a photo booth picture. And my boyfriend at the time drew like a pig face next to my face saying diet starts tomorrow, and then put in like oink oink. So that was like really, really upsetting for me. And I let that affect me to believe that I was of course not desirable and I had to diet. So yeah, I think it just affects you in so many different ways, not just me, but everyone else as well. For me, like I didn't know about like body positivity until probably like maybe 5 years ago. And I didn't even consider the term like love yourself until I finally met the concept of body positivity. So when I was going through all that body shaming, I seriously didn't know about those phrases and that concept. So I just felt like that was the way. But now it's good that there are so many different communities, and the term body positivity, self-love, and also self-affirmation is more widely known, especially in Western cultures, because I think Western cultures are actually driving that conversation. And I think you know that in Japan, we tend to really be fascinated by overseas trends, whether it's fitness or fashion. So if it's like a hot topic overseas, then it's likely going to make it to Japan. So I think it's great that at least in Western countries, that conversations is more active, and that's actually helping Japan to be more engaged in this type of conversation as well. So as you have mentioned before, there is a certain growing demand in plus size models, the plus size industry in general in Japan. But then on the other hand, do you see any, not faults, but then some problems, issues in this trend? Mm-hmm. That's a really good question. One thing that I've always felt was that despite having the growing options of being able to enjoy plus size fashion in Japan, although it's at a slow pace than European and American cultures, I think in Japan we still have the obsession of this term kiyase, which means wear to look thin. So instead of like showing off the type of bodies that we have, the plus size fashion is still very centered around this concept of wearing something that makes you look thin. So even though we as plus size models or plus size industry says you can enjoy fashion despite whatever type of body you have, the concentration is still at, okay, how can you look thin despite being as big as you are, which is very, very contradictory to the type of body diversity that we are trying to penetrate further into the Japanese social circles. And I think if someone's just trying to start off, just trying to have a confidence in themselves, maybe the term kiyase, the concept of trying to wear something, enjoy it in a way that gives them confidence, like if the term kiyase, if the concept of kiyase, wearing to look thin, does give them initial confidence, I think it's okay, although it's not ideal. But I think like the biggest problem is people tend to stick to that trend throughout their lives of enjoying fashion. And because this concept of wearing to look thin is so concentrated on, okay, hiding a certain part of your body that makes you look fat, or trying to make a part of yourself that looks invisible, trying to make a part of you that you feel insecure about to make it look invisible, like that's the prime focus. So it's very, very contradictory to all the body positivity trends that's happening around the world. And instead of that mindset, I think it's really important to really focus on, okay, which part of your body that do you want to kind of like really, really show off? And wrap the fashion choices around that, whether you think, like, for example, I actually like the curve of my waistline, so I'm going to wear this type of clothes to kind of really enhance what a nice curve that I have on my body. Like, I think that type of not hiding, but actually showing off your body, I think is the lacking perspective when it comes to plus size fashion and industry in Japan. And I personally feel like as plus size models, we want
we want to make plus size people feel that they deserve to enjoy fashion just like anybody else, despite the type of bodies they have, what sizes they wear. But even so, like I see a lot of plus size models saying, oh, I went on a diet and lost like 10 kilos in this many months, or I'm taking this supplement to go on a diet. Like there are so many plus size models that say that they are dieting without giving any backgrounds. Now, I'm not saying going on a diet or going on doing exercise is absolutely a bad thing. I think, excuse me, I think if it's, for example, if it's like, I want to make sure that I'm physically strong and my body functions are functioning so that I have a good posture and I'm physically healthy. Like if it's for those reasons, I think publicly claiming that you're on a diet is totally fine. But what I see as an issue is a lot of the plus size models in Japan just tend to say, I went on this diet, I lost this many weight. And then there are all these people who are following them just going, oh, I feel like if you can do it, I can do it too. And they're actually encouraging their followers to go on a diet. So if they actually want to promote a certain diet, they need to provide like a more body positive messaging behind the reason why they went on diet. One of the good examples is my agency's representative / plus size model, Ai Momoka. She is actually going through a lot of workouts, and even though she herself is doing like a lot of workouts, she's not really using the term dieting. She says that I want to be physically healthy and stronger. So that is why I decided to do intense workouts. So that kind of messaging is really lacking in the industry. And that's what I hope will change in the coming years. Just better messaging and better understanding for all sorts of people following those plus size models in the social media to really understand that being thin shouldn't be the ultimate goal. And finally, many of our viewers are willing to make a change. What steps do you think can they take to put an end to body shaming? That's a really good question. I think there are 3 steps. One of them is first diversifying your social media feed so that you know what kind of conversations are taking place and who your role models in the topic of body positivity and self-love can be. The way that you can do that is just follow hashtags or search hashtags like body positivity. Just find even one person that you like, whether it's someone who is flaunting a part of body that you personally feel insecure about, or you happen to find a content that you feel passionate about. And then once you find that person, if you go into like the following view to see who they're following, you'll likely be led to other similar activists who are within the same community as them. So by diversifying your social media feed, that's the only media that you basically have control over. So by separating what you see on general media and by really adjusting your social media, what you see on social media, that's going to help you kind of wash out the internalized stereotypes that you may have against certain body types as well, and also have ideas on how to engage in conversations, what kind of messages that you should try to convey whenever you can as well. So that's step 1. And then 2, don't engage in body shaming conversations or don't comment on other people's bodies. I think that's simple. I think the simplest one is just simply don't comment. I think the more harder ones, don't engage, like especially if it's within a group of friends and you see someone commenting on your friend about how fat they've gotten or something like that. Like first you try not to like take part in it, but if you can, like for every body shaming comment that they give your friend, try to kind of neutralize the situation by you chiming in to give a more positive comment beyond that someone's body shaming comment. So for example, like I recently had a situation when I was at this local bar and I happened to see one of my friends there, and then
it was a guy. He was commented on by another friend who was like, "Oh, I haven't seen you in a while. You look like you've gained some weight. Like your shoulders are like more broader and your arms are like more fatter." So I chimed in because I can't keep my mouth shut in those situations. And I said, like he's been doing like a lot of push-ups. And I think it's simply that he's become like really, really physically stronger. So I personally don't think there's anything wrong with it. So like if you can, and if the opportunity arises, try to chime in like that. So that's step 2. And the final step is practicing self-dialogue with your own self, because when we are by ourselves, we also tend to be body shaming towards our own self, sometimes even without knowing. For example, let's say that you feel like your stomach's super bloated and I think like naturally people tend to think, oh, I look so bloated, I look gross, and then end it at that and end in like such negative emotions about ourselves. But instead, like practicing self-dialogue, like I look bloated, but maybe that's because I have digestive problem that may be resulting from my stress or something that I'm worried about. Maybe I need to like really assess like what is bothering me, like try to go through that type of dialogue just beyond body shaming yourself and try to dig in further about something that is not like fat phobic towards yourself, but like really go into the like the deeper level. And even simple things like, oh, I have bags under my eyes, I look so ugly and I look so tired. Like instead of that comment, have a dialogue with yourself like, oh, I have bags under my eyes. Oh, I mean, I was working really hard nowadays, so much to the point where I was sleep deprived. I've been working so hard. I'm doing such a great job, but I should really take better care of myself. So you need to practice your own self-dialogue with yourself in order to do the same for other people when you interact with them. So that's the 3 advice that I would give to your viewers. I love it so much. I find it so interesting that step 2, to not engage in any body shaming or like, I don't know, comments or like conversations. I find it really interesting that it's identical to what Yuki Nakanishi said in our interview about Reset Revolution interview about eating disorders. She was saying that rather than like using triggering words to tell them that they're too thin, fat, or whatever, it's more important to just make sure to not comment on how much people eat or how people look, how people have changed. Like instead, like just tell them that you're there for them, like no matter what, and then maybe get a professional, an expert to come in. Like, so I feel like that will be, I have made it my New Year's resolution to, like, although I have made sure to not comment on people's bodies, I feel like now I have to really be conscious about what I say. And I'm sure our viewers have learned a lot from what you have told us. Thank you so much, Mariana. Thank you so much. I had fun talking to you. Now we will move on to the Japanese part of the interview, so please stay tuned. Perfect. はい、リセットレボリューションの木村沙羅と申します。リセットレボリューションは学生グループで社会問題に対してどう一人一人が働きかけていけばいいかなどについて話し合っているので、ぜひ見ていてください。今日はですね、プラスサイズモデルをされているマリアナさんを招待してインタビューを進めていきたいと思います。こんにちは。こんにちは。本日はよろしくお願いいたします。お願いいたします。はい、ではまず自己紹介からお願いいたします。はい、改めまして、プラスサイズモデルのマリアナと申します。2018年から、プラスサイズモデルをしておりまして、現在東京グラマラスぽっちゃりコレクション、通称グラポチャという事務所で、所属して活動を行っております。で、プラスサイズモデルとしては2018年という形で結構最近なんですけれども、通常のモデル業以外にボディポジティブやセルフラブといったもうちょっとメンタル面から自分の体をより好きになるコンセプトをもっといろんな方たちに知っていただけるように、そういった啓蒙活動にも力を入れて、活動しております。
よろしくお願いいたします。今日はですね、ボディシェーミングについて話していきたいということなんですけれども、まず、マリアナさん、ボディシェーミングの説明をお願いいたします。はい。結構体型に関する批判的なコメントに注目されやすいんですけれども、全体的にはこの体型に関わらず、例えば部分的な体の特徴、例えば足の短いことだったりとか、身体的なその他の特徴、あとはその外見を左右させる病気によって、こう左右された外見に関するもう本当にもう体だけじゃなくて見た目に関するすべてのことに対する身体的なことに対する体系的な批判や、まあ、侮辱することをボディシェーミングというふうに呼んでいます。日本の美の基準って割とそういうよりスリムな方を重視していますけれども、その社会の中で、プラスサイズモデルをされているということで、やっぱりその批判的コメント、ボディシェーミングを受けたりすることもあるのかなって思って、ボディシェーミングって受けたりしますか？そうですね。ボディシェーミングはもう結構私が幼い頃も幼稚園ぐらいの時から受けてる記憶があります。もう同じクラスメートだったりですとか、あと同じ家族ですとか、親戚だったりとか、あともしくは知らない人だったりとか、いろんな方から、体型のことだけではなくて、例えばその他の体のパーツ、胸の大きさとかだったりとか、結構ボディシェーミングを受ける機会はやっぱり多いですね。日本って割とその日常会話の中でボディシェーミングを加えてしまうような文化がある気がするんですけれども、そのところどうお考えですか？そうですね。よく、海外の友達に聞いても、日本の友達はもちろん、あとアジア圏の友達がよく、やっぱり家族からのボディシェーミングを受けるっていう話は結構よく聞く話でして、私自身、アメリカと日本で、これまで育ったので、やっぱり日本ではよりボディシェーミングを受ける機会が、むしろ自分の結構近い親近な身近な人たちから受けるっていう機会が結構多い気がします。で、なんですかね、なんかアメリカとかだと、あれ痩せたとか、なんか痩せたよねっていう、この体重減ったかなって思うコメントを気軽にすることはあるんですけれども、日本はそれプラス、あれ太った最近顔丸くなったみたいな、この体重が増えたかなっていう思うことに対するコメントも気軽に聞いてる文化なので、結構その、体に対するネガティブなイメージとか、あれ自分ちょっとなんかいけないのかなって思わせてしまうコメントを受ける機会が日本とかアジア圏だとやっぱ多いのかなとは実際感じますね。そうですよね。私もなんかすごい友達と一緒に外食行くとかでも、その私は今現在フランスに住んでるんですけど、そのフランスに住んでてフランス人の友達と外食行くのと日本の友達と外食行くのって全然違うなって思って、やっぱり日本にいるといちいちこれデブ活だねとか明日からダイエットだねとか、なんかすごいやっぱりこの他のリセットレボリューションのインタビューでも話してるんですけど、そうですね、ダイエット文化っていうものがすごい定着してしまってて、日本ではすごいその中でマリアナさんのようにそのポジティブエネジーをこう発信しているっていうのをすごいインスタグラム見つけて興奮してました。ありがとうございます。そうですよね。結構なんかやっぱり、こう、挨拶代わりで太ったとか顔丸くなったよねみたいな感じで気軽に聞いてくる文化が日本ではあるので、それが結構、なんですかね、挨拶代わりで使われてるっていうのに、私は結構危機感を持っていて、本当になんかじゃあその人がたとえこの身体的な変化があったとしても、じゃあ実際その変化に現れている根本的な原因は何なのか。例えば何かすごいストレスフルなことがその人の身に起こったかもしれないですし、何か実は病気があるかもしれないしって、結局その身体的な変化につながった出来事ってやっぱ誰もわからないですよね。なのにそれをもう体重の変化だけで、よし悪しでこう片付けてしまう。なんか気軽さっていうのにすごい危機感を覚えていて、もうちょっと、そうですね。その人の変化に
変化の背景にある出来事は何だったんだろうとか、想像力を働かせて、じゃあ想像できないならもう聞くなっていうふうに、もう全部ストップしてしまった方がまだいいと思うので、そういった配慮の仕方をもうちょっと日本で学んで、もうちょっといろんな人が知ってくれればいいなと思っております。そう聞きたかったのが、やっぱり日本とアメリカっていうその2つの完全に違う文化で暮らした経験があるマリアナさんは、どのような違いを日常的に見ますか？なんだろう、その周りの反応といい、さまざまな体験のモデルの、需要とか、プラスサイズモデルになったと友達とかに伝えた時に、日本とアメリカでの反応の違いとかありますか？そうですね。例えばボディシェイミングの大きな違いって言えば、やっぱり先ほどちょっと言ったことと重なってしまうんですけれども、やっぱり日本だとこの体重が増えたことに関するコメントがすごい気軽にみんな考えずにパッて出して、それを実は君の健康を気遣って言ってるんだよっていう、なんですかね、日本語が出てこない。すごい上辺の言葉で片付けられてしまうっていうことがすごい大きな違いで、あと結構やっぱ身近な人たちから、家族から来るっていうこと。あんまりアメリカの友達は、もちろん家族からのボディシェーミングも来るとは思うんですけれども、日本とか他のアジア圏の友達から聞くほどアジア圏の家族内からは受けてないような印象があります。で、実際プラスサイズモデルに私がなった時に、日本と海外の反応の違いは、海外だと、マリアナプラスサイズじゃないじゃんっていう風に、太さが足りないよみたいな感じで言われることがすごい多かったので、実際今でもよくいろんな方から言われるんですよ。マリアナはプラスサイズじゃないみたいな。でもそれも一種のボディシェイミングだと私は思っていて、結局は例えば私はプラスサイズモデルっていうふうに名乗ってるのは、いろんな条件を満たして、事務所の条件も満たして、プラスサイズモデルというアイデンティティを持って、プラス、公に、そういった肩書きで活動してるのに、他の人たちが、君の体は細すぎるからプラスサイズじゃないっていうふうに言ってるのと同じことだと思うんですよ。それってやっぱ一種のボディシェイミングだと思っていて、なのでそういったことをきっかけに、じゃあ私は実際日本だとウェイストサイズ87センチっていう日本ではちょっとかなり太いウェイストサイズなんだけれども細すぎるっていうふうに言われてるけど、そんな87センチのウェイストサイズに見えないみたいな感じで言われるんだったら、じゃあやっぱサイズってその人によって見方違うし、いろんな形や容姿があるよねっていう話のきっかけにできればいいなと思って活動してます。で、そうですね。ちょっとその反応の話に戻りますと、日本の人、特に身近な人からは、プラスサイズモデルになるんだ。じゃあ、これから運動をやめてどんどん太っていくわけとか、肥満を助長させてるよねっていう感じで、やっぱり結構典型的な、誤解を含んだコメントがやっぱり多かったんですね。で、もちろん海外の友達と一緒で、一部の人からは、全然ぽっちゃりじゃないじゃんみたいな、太ってないじゃんっていう風に言われたこともあったりとか。でも、そうですね、日本では特にやっぱり、これからどんどん太ってくんだ、どんどん健康を台無しにしてくるんだみたいなコメントが多かったですね。でも、それは、もうこの誤解の話を話すと長くなるので、あんまり深くは話さないですけど、結局はそんな新しく肥満を助長させてるんじゃなくて、たまたまぽっちゃりという、対象のサイズの私が自分が今まで通り存在して、ただモデルっていう業界に足踏み入れただけだよっていう話なので、ただ存在してるだけっていう話なんですよね。なので、見えなかった存在が見えるようになるっていうだけの変化の話なので、全然肥満を助長させてるとかでは全く違うので、そうですね。それが結構やっぱ、他の方を説得するのにまだまだ力不足かなっていうところがあるので、頑張っていきたいと思います。本当に今おっしゃったように今まで見えなかったものが見えてくるってすごい面白い言い方だなって。やっぱり
マリアナさんみたいなそのボディポジティブなプラスサイズモデルの方が、市場に入ってくることによってすごいやっぱりなんか違う新たなレンズみたいな、より広くその視野が広がっていくんだなって思うとすごい素晴らしいですね。なんかやっぱり時代が変わって嬉しいです。で、もう一つ、聞きたかったのが、その日本でプラスサイズモデルをするって、どのような感じですか？そのそうですね。日本でプラスサイズモデルするっていうのは結構なんかそのプラスサイズモデルっていうモデルのカテゴリー自体まだ結構新しくて、私が所属しているグラポチャという事務所の代表、そしてプラスサイズモデル、結構日本での先駆的なプラスサイズモデルで、桃花愛というモデルがいるんですけれども、結構彼女がプラスサイズモデルした10年ぐらい前、10年以上前かな。でも最近の10年ぐらいでは、なんか本当にプラスサイズモデルとかプラスサイズブランドとかもほとんどなかった状態だったので、それを経て今を見直してみると結構いろんな大きいサイズを提供しているブランドさんも増えましたし、下着ももうちょっと大きいサイズが手に入るようになった時代ではあるので、結構そうですね。需要はあると思っています。で、結構なんかユニクロさんとか GU さんとかもだんだん大きいサイズを展開していますし、やっと、なんですかね、この大きいサイズで企業側もちゃんと収益を得ることができますし、経済面でのメリット以外にも、このブランドイメージですとか、もうちょっとこのお客さんの層を広げるっていう意味でも結構メリットがあるっていうのが徐々に、受け入れられてるのかなとは思っておりますけど、やっぱり、そうですね、プラスサイズブランドが結構加速している欧米と比べてはまだまだちょっと遅れてるかなと、日本は遅れてるかなという感じはします。で、あと、そうですね、日本でプラスサイズモデルするっていうのは結構やっぱり、なんですかね、rewarding 日本語で来ない。結構すごく、やりがいがあって、その理由が2つあるんですね。で、まず1つ目は、これまでこの大きいサイズの方、プラスサイズっていう方は、服のオプションがなかったとしたら、もうそれ残念だね。じゃあ痩せて頑張ってみたいな感じで、もう消されてる存在だったんですけれども、だんだん、こういったプラスサイズのブランドさん、大きいサイズの展開も増えることによって、やっとファッションを楽しむっていう、本当に基本、なんか、スタンダードのサイズの方と比べて、そういった機会がなかったプラスサイズの方にとって、ようやくオプションがどんどん広がってきた時代ではあると思うんですね。で、その中で結構なんか問題なのは、たとえこうサイズ展開を多くしているブランドさんがあったとしても、既存のサイズ、なんか既存の理想のモデルサイズの方が製品のモデルをすることによって、ターゲット層となっているプラスサイズの方が実際こういった商品の写真を見て、でもこの人は私より細い体型だから自分が着たらどういった着心地か、どういったフィット感かわからないなっていう問題があったんですね。なので、このブランドさんが展開している服のサイズに合った体型のモデルをどんどん起用していくことで、ちゃんと売り上げにも貢献できる機会が、やっぱプラスサイズモデルの起用だと思っているので、そういった意味ではすごい、そういった試みに、寄与させていただいているっていうのはすごい光栄なことだと思っております。で、二つ目は結構なんかやっぱ日本ってモデル崇拝文化があると思っていて、なんかモデルの何々ちゃんが着てるんだったら私も買おうとか、あの子はモデルだからほにゃららみたいな感じで結構なんかモデルの人って憧れがやっぱどこの国でも高いと思いますし、日本だと特にその崇拝されてる存在だと思うんですね。なので、モデルになれたことで、そのファッションっていう観点からいろんな人たちの興味を引くプラス、そこを切り口にして、他の問題に、応援してくださってる方の興味を引く。例えば、ファッションから、じゃあ、ボディポジティブのこととか、もうちょっと自分を好きになる方法とかっていう、別のメンタル面のトピックにも
どんどん関心を持ってもらうきっかけにもなるので、そういった意味で、すごい貴重なプラットフォームだなとは思っております。もうさっきマリアンさんがおっしゃったように、そのプラスサイズ業界というものが、より需要が高まってるっていうことですけど、その反対にその問題点とかって感じることとかってありますか？ありますね。なんか、結構その服のサイズ展開が徐々に豊富になってったっていうのはあるんですけれども、例えば、プラスサイズモデルも一緒で、こう、体型関係なしにファッション楽しもうよっていうメッセージを発信できていても、そのファッションの楽しみ方がまだ日本だと着痩せっていうところに執着している面が大きいと思うんですね。で、せっかくこう体型なしにファッション楽しもうって言ってるのに、こう、体型に関わらず、じゃあ痩せて見えるようにファッション楽しもうっていうふうに、やっぱり最終の、着地点が痩せて見えるようにっていうところなので、あいにくこのボディポジティブっていう単語が日本でだんだん広まってるのにもかかわらず、その矛盾してるトレンドが着痩せっていうのでどんどん矛盾してるのがちょっと残念だと思いますね。で、もうちょっとそのファッションを楽しむ、ファッションで自信を持つっていう入り口として着痩せを使うのはいいと思うんですけれども、なんかそこをもうずっと始終こだわっていると、最終的にやっぱこの体型の多様性っていうことは推進できないので、着痩せ以外の面でもうちょっとファッションを楽しむ面。例えば着痩せっていうのは、じゃあレイヤーすればこのウェイストの太さが目立たない。やっぱこの目立たないようにする、隠すことで痩せて見えるようにするっていうところが結構やっぱフォーカスになっているので、じゃあその隠すとか目立たなくするんじゃなくて、じゃあ自分の好きなところはどこなんだろう。じゃあそこを強調できるような、よりこう、強調できるようなファッションを、じゃあ見つけようよっていう形に持ってくなら全然いいと思うんですね。で、もし例えば、その、ダブダブのちょっと、大きいサイズの、こう、体のライン見えない、ふわふわな感じのお洋服でも、例えばその服が好きな理由が、もう単純にそのふわふわ感がすごい可愛くて好き。なんかその流れるような感じが好きならいいんですけれども、その理由が自分がここが嫌いだからそこを隠すためにこれを着るんだったら結構やっぱ問題だと思うので、やっぱそのファッションの楽しみ方を痩せて見える以外の方にちゃんと着目するきっかけをちゃんとプラスサイズモデルとして発信するのが結構私は使命だと思ってるんですね。で、結構日本のプラスサイズモデルでも、そういった体型の多様性を訴えながら、こう、ダイエットを推進したりとか、全然そのダイエット、運動すること自体が悪いんじゃなくて、それを痩せる目的で、特にこの体型の多様性を訴える、プラスサイズモデルっていう肩書きを持ちながら、何にも理由なしにダイエットしました、これだけ痩せましたって言うんじゃなくて、私はこういった体の機能性を高めるために、こういった運動をしてますみたいな、ちゃんと、痩せる以外の、ちゃんと根本的な理由をちゃんと発信して、ダイエットするんだったら、そういった、メッセージを付け加えることも結構大切だと思うので、そういった観点から結構やっぱ、まだこの、発信する側の問題も結構あると思いますね。確かになんか私が聞いたのが、その日本でぽっちゃりアイドルとかっていますよね。います。方とかのなんか YouTube とかを見ると、割とあれボディポジティビティを広めてるんじゃなくて、なんか例えばすごい過酷なダイエットして、なんか100キロのなんとかデブがなんか痩せてダイエットしてみたみたいな、そういうタイトルだったりして、これって何ボディポジティブなことじゃなくて、逆にその悪循環作ってるんじゃないって思う確かにありますよね。そうですね。なんか本当にこう、医学的に健康に問題があるって言われてるんだったら、そういった、減量のダイエットは、お医者さんの専門家のアドバイスでする必要があるんだったら、全然それは仕方がないことだと思うんですけれども、そういった、なんですかね、なんかむやみにって言っちゃあれですけれども、なんか、理由もなしに、これだけ痩せたっていうのを大々的に出して、
やっているのは、ちょっとなんか、ボディポジティブがだんだん広まっている日本であるからこそ、ちゃんとその、広める時のトーンにすごいやっぱ気をつけなければ、間違った方向にその単語がどんどん広まっちゃうので、そういった責任はやっぱプラスサイズモデルにはあると思いますね。こういったカテゴリーのモデルで活動させていただいてるからです。最後の質問なんですけれども、日本ではさっきおっしゃったように、その家族や友達、またはその自分自身に対してのその批判的なことを、その批判的コメント、体型に関しての言ってしまう、でそれが許されてしまうっていうそういう文化があると思うんですけれども、マリアナさん的にはどのようにして、この悪循環を止められるとお考えですか？そうですね。なんか結構やっぱ家族の中ですとか友達の中だと簡単にボディシェイミングの会話が出てしまうので、そういったことを踏まえると、まずそういったボディシェイミングの会話が始まったら、まずその会話に関わらない。で、もしできたら、もしそういったボディシェイミングのコメントが、誰かに対してこう、自分の目の前でグループ、友達のグループとか家族のグループで、団らんしてる時にボディシェイミングのコメントが誰かに向かって起こったら、そのネガティブなコメントに対して頑張って、その人に対するポジティブなコメントを入れることで、ちょっと状況を、中立的なトーンに持っていくように頑張る。例えば、なんか最近私の身で起こったことが、とある居酒屋で友達と飲んでいた時に、その方は男性だったんですけれども、しばらく会わなかった別の友達が現れて、おい、なんかお前、ちょっと太っただろうって久しぶりに会ったのに、そこから入ってったんですね。で、いや、そうかなってその人頑張ってその場を流そうとしてたんですけど、もう一人の方は、いやいやいや、お前太ったよ。だって肩幅もこんななったし、腕も太くなったしって言って。で、それってやっぱ女性、男性、もう性別関わらずボディシェイミングって誰に対しても起こり得ることなんですね。で、その時私がやったのは、じゃあ、その人に対して、じゃあ、ネガティブなコメントが一つバーンってきたから、私も頑張ってポジティブなコメントを返して、なんかプラスマイナスゼロの状態に戻そうって思ったんですよ。で、その時に私は、いや、でも何々くんはなんか最近こう腕立て伏せとか、このコロナ禍で頑張ってたし、すごい筋肉がついて、むしろこの身体的強度が上がったから、全然それはいいことだと思うし、彼は全然健康だと思うけど、っていう形に、持ってったんですよ。なので、そういった形で、なんかネガティブなコメントに対して、ポジティブなコメントを投げ返せるようなことをすることで、ちょっと悪循環を止められるのかなと思っています。でも結構その会話を止めるのにも、結構勇気がいるし、あとなんか、じゃあどういうふうに状況をちょっとマイナスから、じゃあ、せめてプラスマイナスゼロに持ってこうっていう風にするときは、なんかやっぱり自分の考え方をそもそもそういう風にできるようにしなきゃいけないので、普段の自分との会話の仕方がすごい重要だと思ってるんですね。なのでその二つ目のアドバイスとしては、自分との対話にすごい気をつける。で、普段気づかないときに自分に対してもボディシェイミングな言葉を投げかけるっていうのはすごい多いと思うんですよ。例えば、なんかこの食べ物を食べたら太るでしょとか、太るから食べない方がいいとか、あとは、なんか今日はお腹が膨らんでるなとか、なんか、嫌だって多分嫌悪感を、なんか無意識に感じることが多いと思うんですよ。じゃあそういった時に、じゃあ自分に対してどういった言葉を投げかけるかっていうと、じゃあ例えばそのお腹が膨らんでしまった、なんか太ってるっていう風に持ってくのか、それとも、なんか今日お腹膨らんでるな、っていうことはなんかいつもと消化が違うから、多分ストレスによる影響で消化機能が低下してるんだろうなっていう形に持ってって、じゃあ、ストレスを解消させるためにもうちょっと自分のストレス解消に、ストレス解消をするためにケアしたりですとか、そのストレスの根本となっている問題にもうちょっと、
アテンションをちゃんと配って、ちゃんと根本的な原因を突き止めて解消しようとかっていう方法に持っていくのとは、結構、その自分の自己肯定感も結構変わってくると思うんですね。あと、なんかその体型に関すること以外にも、もう普通にこう朝起きたりとか、または一日の終わりで、目のクマやばい、なんか私今日超ブサイクなんだけどっていうなんか話じゃなくて、目のクマがある。それは事実ですよね。でもそこから、じゃあどういうふうにつなげるのか。じゃあ、結構自分疲れてるんだな。それだけ今日自分は頑張ったんだな。なんか睡眠不足になるぐらい頑張ったんだな。私はすごい頑張り屋じゃん。でも、ちょっと頑張りすぎてるから、もうちょっと自分を大切にしてあげようね。もうちょっと自分をケアする時間作ってあげようねっていう形で話を持っていくのとでは、全然その自分の考え方も違いますし、そういったこの考え方を普段から自分に対してこう、優しい言葉、ちゃんとこのボディシェイミングとは違うボディポジティブな考え方に持っていくことで他の人もサポートできるので、普段からそういった自分との対話の仕方、付き合い方がすごい大切だと思ってます。すごく大事ですね。やっぱりなんか結構日本文化でやっぱりまだまだこのボディポジティビティとかその自分との対話とかってあんまり注目されてないと思うので、これからマリアナさんやそのマリアナさんの事務所からのそのボディポジティブなプラスサイズモデルの方の発信で日本社会もちょっとずつ変わっていくといいですね。はい、ありがとうございます。ありがとうございました。ありがとうございます。